on the beat. Muruti, Uchinga Uditi, Uchinga Uditi. Hey, hey. Yo, what's the sound to wood? What is the wood of hero? Mr. Jakotana, Muse Pitya Odeni. Tayo jabiru kitu momini miri jadengo kawuno ni towa jimane. Ayo jiwo suba jawere lelo kawuno ni enuwa jimane. Andrew Kiseru, Mose Umuduogo. Omuga kegi jiri jaru mochodo kawuno ni tiwero telo. Maurice Odunga siepa misunge banjo telo woda Audo toromo dialo. Julius Kela wadi Violet. Maurice mweshimi wa misunge banjo telo woda Pamela toromo sungo. Omino ke Audo midialo sani te woda Pamela tolodino. Mr. Onyando, mwalimu teacher. Omino ke Audo midialo sani ke woda Pamela tolodino. Omento Audo mesungo sane nyatigi jogu toromo sungo. James Zumba, Mose Joji Wasonga. Omira moge Audo medialo sanira mugomini nyakira belodino. Omira moge Audo medialo sanira mugomini nyakira belodino. Penoraro, salamu kwa Juno Mola. Yaona vila wuna nyali gongo nyatigi mbadi pisungu tum. Yaona vila wuna nyali gongo nyatigi mbadi pisungu tum. Benadi ndege, wapyo muto ya boda boda. Maurice baba kete noromo sungo kusi sotu wole torwa kotendi. Maurice baba kete noromo sungo kusi sotu wole torwa kotendi. Ya asili nyasuti maridi pefa. Ya telo gero dala moketo tae won asli toromo sungo. Kaudo gero dala machal boye to won Francis toromo si. Peter Lila Mose Osodo ndiko. Kiyena taje sumbe ni kwa chipade do hongo to woda Audo to ngano rieka. Adwaro zungu sombi ni uisiro no ke ukiembe to ngani rieka. Joseph Ogutu, hey hey. Magunga primary mochake sombe ni wigi nyiri to luoro teno. Magunga primary mochake sombe ya wigi nyiri yuakni to ngani rieka. Rogers Majoge, Mose Baraka Kitoto. Topundo primary mitime penji duko kane biro to ngano muomo. Nipundo primary mutime penji duko kane biro to kwacho muomo. Marandi Nyasoko, Mose Chifombisa. To wiga seko ukachara tego doenje wigwinde yuakne to ngani rieka. Ochira yuda deri, Mose abeni choka choka. Odunga boise hai mutime penji duko chako biro to ngano muomo. KMTCO mabeite ngano diye ojako somo to dokta. KMTCO mabeite ngano diye ojako somo to dokta. Okoyo chairman. KMTCO mabeite ngano diye ngano somo nengani dokta. Anu si praila kodingo si peda minpenyi. Yasaye marari omisunge wa Maurice woda Audo to dokta. To bang' tieko somo no chako tichi ni konyo oganda mokalo kwano. Alupe osiptol ng'ano donje ni konyo oganda ni Dr. Longo. Migoyi farore to teno donje to kenyitiyo to jiyo pak. Denisho Nyango Base, Director Agenga Secondary.
Osani dispensary ngano tiye te jogi paki ni woi zero. Clinician mangongo sana ne pinywak samngolo paki ni TGL. Gabriel Otieno Wilson Jweru Mount Kenya Uni. Clinician mangongo sana ne pinywak samngolo paki ni TGL. Christopher Magoso Tuwe ya kwani tije miseko tiyo usipanira tegolongo. Harame dogi wuoto kigo e penye tindiki ya somo kinyingu ini. Mama Selino yeyo kanisa dongi gero tuwe isiro tiwudu suba toro motelo. Mr. Odhiambo Gango Musi Mama Derota idwaro konyo ganda ni wuoyi mangongo Maurice Audo oromo miyo telo. Idwaro konyo ganda ni wuoyi mangongo Maurice Audo oromo miyo telo. To basa isi jiwo e dier gwenge nyithindo somo gi nying wuoyi. Vijana bende yuagi ni seche chopo tika hotelo iwuoyi zero. Otona mesi keto e diere gwenge vijana gocho to jogo pako. Etona mesi kelo ne diere gwenge vijana paki ni wuoyi zero. To yena loka bajo ni seche richo jomiel jana ni seche ketore. Yena loka bajo ni seche richo nanuni banj uradiri Miroti. Oh, hey. Vincent Magani Manu Uri Kabunda Mosi Ombati Bland Ajoji maindelo jamagunga Yasuba maindelo tumujugi Kaudo maisani mikawetelo Tumeshimiwa maisani mikawetelo Osipna maisani mikawetelo Yukwasi soto wudurwa kinitelo longo Yotango givijanu yega nitelo ber Kina mama giwarembo dongo rwako Tojogi mikura secho chopo Mumesa mikura telo longo Osuru kodi pundo kwa kitelo rongo Sanjuru kodi pundo rwa kinitelo longo Mikuyu kodi nyega pa kinitelo romo Kinjoro yogi mwirego rwako telo Yawacha kodi gendo pa kirwako romo Koga kodi kukumbata jogo iwako Yokoga kodi jokumbato rwako telo Maurice ka utelo secho romo Ate kama endalo migero ganda Maurice ma endalo migele dongruok Jogo tadundo rwakini secho romo Yawiga malo pako ni wuoyi zero. Yawiga bende paki ni wuoyi zero. Atega guru banjo seche richo Yosuba sota udu biro Yokwasi sota udu biro Akina beno chono biro To Mr. Rumo kono no biro To Mr. Benga udu biro Alila mako sodu biro Francis udu biro Okanga koda buru biro To chale senga udu biro To shadere kutinu biro Kina jagotana udu biro Kina pito denya udu biro Adudu seka udu biro
Audo biro Breteri Suba South constituency Kwasi South Ward Eringa moro mekubugre